Mia kokti salo hastini ketal mantri okrangei semai tangkha Dr. Manik Saha Rajbobono haste phani yakromui haino hai tini kokti salo Bharata tammani jorao Rajbobono tei kubuni cabinet minister rokbo semai tangnai hinei tabuk joratui koktuma tei hastini deputy CM ongei semai tanglan thangi tongo haino hai Jishnu Debbarmano tei kubuni mantri rok ongkha Ratanlal Nath NC Debbarma Pranajit Singh Rai Shantana Chakma Susanto Chaudhary Prem Kumar Riang Manoj Kanti Deb Bhagwan Chandra Das tei Rampodo Jomatia tei Ram Prasad Pal Mantri Sabao ketal thai iba ketal achuk thai manui tongo Rampodo Jomatia tei Prem Kumar Riang hastini cabineto mung kerikha Tiprasa Hamkrai Bedegni Mantri Mebar Kumar Jomatiani Norjakha Cabinet ni Mebar Kumar Jomatiano